þjónustu við eldri borgara í Fjarðabyggð, meðal annars með viðbyggingu við hjúkrunarheimilið Hulduhlíð og öfluga dagdvalarþjónustu taki til starfa í Neskaupstað, á Eskifirði og á Fáskrúðsfirði. Það að efla dagdvöl og heimaþjónustu algjörlega nauðsynlegt til framtíðar, enda hefur verið sýnt fram á að öflug dagdvalarþjónusta lengir þann tíma sem fólk getur búið heima og styttir því þann tíma sem þörf á að flytjast að heiman og inn á hjúkrunarheimili. Nú verkefni statt þar að beðið eftir svari frá ríkinu hvort það sé tilbúið þetta mikilvæga framfaraskref fyrir heilbrigðisþjónustuna alla. Rekstur HSA var á árinu 2025 afar strembinn, sem raunar engin nýlunda. Á árinu var HSA rekið með halla sem jókst frá mánuði til mánaðar. Þessi halli var fyrirséður, enda sýndi rekstraráætlun HSA fram á að halli yrði á rekstri stofnunarinnar. Það var svo með góðu og þéttu samtali við stjórnvöld að tókst að enda árið innan ramma þeirra fjárheimilda sem bárust. Það því með ánægju hægt að segja að árið 2025 9. ár HSA í röð þar sem að reksturinn í jafnvægi. Á árinu 2025 var framkvæmd umfangsmikil þjónustukönnun hjá íbúum hjúkrunarheimila HSA ásamt aðstandendum þeirra. Óhætt að segja að könnunin hafi komið einstaklega vel út hvort sem litið til svara íbúa eða aðstandenda. Á sama tíma var unnið með enn markvissara hætti að gæðamálum hjúkrunarheimila HSA sem síðan endurspeglaðist í betri gæðavísum mælitækisins en nokkurn tímann áður. Við starfsfólk hjúkrunarheimila HSA segi ég vel gert. Til heilsugæslu HSA hefur oft verið litið, meðal annars vegna þess að við höfum reynt að byggja upp heilsugæslu með því að stöðugt fjölga fagstéttum heilsugæslunar. Við vitum jú öll að myndun heilsu meira en meðhöndlun sjúkdóma og því sérstaklega mikilvægt að starfseiningar sem beinlínis heita heilsugæslur byggi upp öfluga teymisvinnu margra fagstétta. Það því með mikilli ánægju sem við réðum til starfa nýja fagþekkingu hjá HSA. Talmeinafræðingur tók til starfa hjá HSA. HSA ein öflugasta heilbrigðisstofnun landsins og það ekki bara orðin tóm, heldur sýna mælikvarða þjónustunnar og starfseminnar allrar það. Þessi árangur ekki tilviljun og ég óska þess að allt starfsfólk HSA gerir sér grein fyrir mikilvægi sínu við þann árangur. Hvert og eitt okkar skiptir miklu máli, enda erum við ekki mörg. Það hvernig við komum fram hvern dag við okkar skjólstæðinga og samstarfsfólk ásamt miklu metnaði til þess að ná faglegum árangri, jafnt sem einstaklega lausnameðari nálgun á allar okkar áskoranir kjarni HSA. Við höldum áfram á þessari braut og víkjum hvergi að leið, enda vitum við að hún skilar árangri. Að lokum langar mig aðeins að nýta tækifæri hér til þess að víkja að persónulegum málum. Eins og flestir vita ákvað heilbrigðisráðherra að auglýsa eftir stöðu forstjóra Heilbrigðisstofnunar Austurlands og muni því öllum líkindum ljúka störfum mínum fyrir 31. desember 2026. Það hefur verið heiður starfsfélags míns að hafa fengið tækifæri til þess að vinna með ykkur að uppbyggingu heilbrigðisþjónustu á Austurlandi. Okkur hefur tekist vel til og ég horfi því stoltur til þessara 10 ára. Af HSA hef ég ekki nokkrar áhyggjur, enda veit ég hversu öflugur hópur hér starfar
sem mun halda áfram að veita öfluga heilbrigðisþjónustu nú sem endranær. Ég þakka af öllu hjarta fyrir mig og það samstarf sem ég átt bæði innan hása og út á við. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Guðjón. Þín verður verulega saknað og þarna þeir sem að fá að njóta þinna starfskrafta eru svo sannarlega það eftirsóknarvert. Enda það mannauðurinn sem skiptir mestu máli og nú ætlum við einmitt að ræða mannauðinn hérna hjá HSA og til þess fáum við framkvæmdastjóra mannauðs, Þóru Örnu Gró, til þess að segja okkur frá því. Ég spá með glærurnar. Á ég að... Ég búin að opna... Fyrir við ekki búin í... Og hvað skipti þessu? Bara örugg. Já, hérna. Ókei. Kæra samstarfsfólk og aðrir gestir. Mannauður okkar er lykilforsenda árangurs og þróunar hjá Heilbrigðisstofnun Austurlands og er hæfni og ánægja starfsfólk grunnur að sterkri vinnustaðamenningu. Markvisst er unnið að því að efla þekkingu, færni og veljan starfsfólks og skapa gott starfsumhverfi. Hjá HSA starfa 479 einstaklingar í 356 stöðugildum og er mikill meirihlutinn konur eða 419. Karlar eru 58 og 2 eru kynsegin. Starfsstöðvar eru 14 talsins sem eru staðsettar allt Austurland og er meðalaldur starfsfólks 46 ár. Starfsfólk okkar kemur víða að en einstaklingar af 20 þjóðernum starfa hjá HSA og fyrir utan Ísland koma flestir frá Póllandi, Danmörku og Filippseyjum. Veikindahlutfall síðustu ára er fremur hátt eða á bilinu 7–9% sem er þó ekki óalgengt fyrir starfsemi af okkar toga og mikill meirihluta starfa eru vaktavinnustörf. Veikindafjarvistir þarf að rýna markvisst og efla þar bæði viðverusamtöl og starfsmannasamtöl við starfsfólk. Eins er vinna við nýja viðverustefnu hafin og stefnu við á og hún verður gefin út í haust. Við viljum setja heilsu starfsfólks í forgang og innleitum meðal annars nýlega heilsuræktarstyrk og nú getur starfsfólk sótt annarkvort heilsuræktarstyrk eða samgöngustyrk. Með því viljum við styðja við heilsueflingu starfsfólks sem við vitum að skila sér margfalt tilbaka. Heilbrigðara starfsfólk er betur í stakk búið til að takast á við krefjandi verkefni í amstri dagsins. Jafnrétti er okkur mikilvægt, en HSA hlaut jafnlaunavottun fyrst allra heilbrigðisstofnana árið 2019 á grundvelli jafnlaunastaðalsins IST 85. HSA leggur mikla áherslu á að greidd séu sömu laun fyrir sömu eða jafnverðmæt störf óháð kyni, kynþætti eða öðrum órökstuddum viðmiðum. Í apríl fór HSA í 8. sinn í gegnum viðhaldsúttekt vegna jafnlaunavottunar og jafnréttisáætlun gildi til ársins 2027 og verður því hún endurskoðuð þá og gefin út aftur. HSA fékk í 4. sinn viðurkenningu jafnréttisvogarinnar en viðurkenninguna hljóta þau félög, stofnanir og sveitarfélög sem hafa náð að jafna hlutfall kynja í efsta lagi stjórnar. Í stjórnendastörfum innan HSA er kynjahlutfallið 69% konur og 31% karlar en á vinnustaðnum í heild er mikill meirihluti konur. Við erum stolt af þessu og trúum að jafnrétti og fjölbreytileiki leggi grunn að heilbrigðu og öflugu vinnuumhverfi.
Á síðustu árum hefur aukin áhersla verið lögð á skipulagða almenna fræðslu með það að markmiði að ná til sem flestra og mæta fjölbreyttum fræðsluþörfum innan HSA. Jafnframt hefur starfsfólk verið hvatt til að sinna eigin starfsþróun og leita fjölbreyttra leiða til að efla sig í starfi. Í vetur hafa verið samtals haldin 28 námskeið innan HSA og hafa í heild tæplega 400 starfsmenn sótt námskeiðin sem töluverð aukning frá fyrra ári. Dæmi námskeið sem hafa verið haldin eru skyndihjálparnámskeið, fræðsla átraskanir, segla í heilbrigðisþjónustu, staðlað mat á sjálfsvígshættu, umönnunarskóli fyrir starfsfólk hjúkrunarheimila, líkamsbeitingarnámskeið, tímastjórnun, samskipti og vellíðan í vinnunni sem ekkófræðsla og Austurbrú hefur tekið saman námsmat í lok hvers námskeiðs og þar lýsa þátttakendur almennt góðri upplifun af námskeiðum og telja fræðsluna nýtast vel í starfi. Einnig hafa verið samþykktar 90 námsleyfisbeiðnir á árinu sem eru yfirleitt námskeið og ráðstefnur sem starfsfólk hefur óskað eftir að sækja sérstaklega starfsins vegna. 5 starfsmenn hafa verið í lengra námsleyfi sem hluti af starfshlutfalli sínu og að auki hafa 4 sjúkraliðar verið í diplómanámi í öldrunar- og heimahjúkrun við Háskólann á Akureyri. Við héldum velheppnaðan stjórnendadag á Seyðisfirði í september en þá hittist stór hluti stjórnenda og fór á námskeið á vegum Hvan 6 týpur verksnildar. Það afar ánægjulegt hvað starfsfólk HSA hefur verið duglegt að sækja fræðslu af ýmsum toga og efla þar af leiðandi sjálfan sig í starfi sem skila sér í bættri þjónustu við skjólstæðinga HSA. Við fengum góða niðurstöður úr stofnun ársins og náðum að hækka heildareinkunn okkar enn eitt árið og hefur hún aldrei mælst hærri en nú eða 4,14 af 5 mögulegum. Stofnun ársins viðamikil könnun sem hefur það að markmiði að bæta starfsumhverfi í opinberri þjónustu og niðurstöður nýtta til að sjá hvað á réttri leið og hvar þörf á umbótum. Á myndinni má sjá hvernig heildareinkunn hefur þróast síðastliðin 5 ár hjá HSA í samanburði við meðaltal annarra heilbrigðisstofnana, en HSA hefur síðustu 4 ár náð yfir 4 í einkunn af 5 mögulegum og heildar starfsánægja mælist há. Þættirnir sem vega inn í mati stofnun ársins eru stjórnun, starfsandi, launakjör, vinnuskilyrði, sveigjanleiki í vinnu, sjálfstæði í starfi, ímynd stofnunar, ánægja og stolt og jafnrétti. Og í hringnum sést hver þáttur vegur mikið af heildareinkunn og hækkun varð á nær öllum þessum þáttum á milli ára en stjórnun, starfsandi og launakjör hækkuðu mest á milli ára. Þættirnir ánægja og stolt, vinnuskilyrði og sveigjanleiki í vinnu lækka hins vegar lítillega milli ára. Hér má sjá 5 hæstu einkunnir úr könnuninni. Það ánægjulegt að sjá að 2 fullyrðingar snúa að samskiptum við næstu yfirmenn en fullyrðingin ég get leita til næsta yfirmanns ef ég þarf á því að halda og einnig næsti yfirmaður minn virðir starfsfólks mikils fá háar einkunnir. Að eiga traust og öruggt samband við sinn næsta yfirmann sem byggir á góðum samskiptum hefur verið sýnt að hefur jákvæð áhrif á starfsánægju. Fullyrðingin mér kemur vel saman við samstarfsfólk mitt mælist einnig há og skiptir það einnig miklu máli fyrir vellíðan í starfi. Eins og síðustu ár snúa lægstu þættirnir að launakjörum og ánægju með hljóðvist og loftgæði. Þó niðurstöður úr stofnun ársins hafi almennt komið vel út fyrir HSA síðustu ár, þá gerum við okkur fulla grein fyrir því að það ekki nóg að mælikvarða líti vel út á blaði. Áskoranir í okkar krefjandi starfsumhverfi eru fjölmargar og við verðum að vera opin fyrir því að allt sé ekki fullkomið og hafa auðmýkt til að læra af því sem betur má fara. Við þurfum sífellt að vera meðvituð að halda áfram að byggja undir gott starfsumhverfi, styðja við starfsfólk og stjórnendur og stuðla að samheldni og samvinnu á milli allra okkar starfsstöða. Fyrir okkur öll og ekki síst fyrir þau sem þurfa á þjónustu okkar að halda. Takk fyrir. Þá höldum
höldum við áfram með framkvæmdastjórann okkar. Nú það framkvæmdastjóri fjármála, hún Svafa, sem ætlar að koma og fara hérna yfir ársreikning. Sjá, já, það væri alveg. Hvar í veröldinu þessi mús? Af hverju virkar ekki músin hérna? Hvað er ég að horfa á skjánum? Ok. Please. Mér vantar bara að geta að loka þessu og opna næsta, sko. Það er þarna. Þessi skjá, fara til hliðar og út á honum og... Þetta er þess að hinskjál. Já, hann er hérna með greinlega. Ok. Gott. Nú á þetta að virka. Takk. Kæra samstarfsfólk og aðrir góðir gestir. Ég mun hér gera grein fyrir ársreikningi Heilbrigðisstofnunar Austurlands fyrir árið 2025. Heilbrigðisstofnun Austurlands er ríkisaðili í A-hluta sem sinnir heilbrigðisþjónustu á Austurlandi og veitir almenna heilsugæslu, sjúkra og hjúkrunarþjónustu. Starfsemi Heilbrigðisstofnunar Austurlands nær frá Djúpavogi til Bakkafjarðar. Rekstur heilbrigðisþjónustu er mikil áskorun en HSA hefur tekist að halda afkomu stofnunarinnar jákvæðri á undanförnum árum. Heildarvelta HSA var 8,3 milljarðar árið 2025 sem er aukning 1.017 milljónir frá árinu 2024. Þetta jafngildir 13,9% aukningu á milli ára. Fjárheimildir og rekstrartekjur ársins námu samtals 8.329 milljörðum og rekstrargjöld 8.315 milljörðum að teknu tilliti til fjármagnsliða. Á milli árana 2024 og 2025 hækkuðu rekstrargjöld Heilbrigðisstofnunar Austurlands 963 milljónir eða 13,9%. Eða 13,1%. Hækkunin stafar einkum af jákvæðri viðbót í starfsemi HSA og spennandi verkefnum eins og ráðningu talmeinafræðings, ráðningu teymistjóra í verkefni Gott að eldast, aukningu í göngudeildarþjónustu, aukningu í sálgæslu, kjarasamningsbundnum launahækkunum og almennum verðlagshækkunum. Ég setja svo flott þess vegna setja þetta svona fram og tilbaka og ég mun gera það á næstu glærum til að vera lengur. En launagjöld voru langstærsti kostnaðarliður HSA á síðasta ári eða 70% heildargjalda. Meðalfjöldi stöðugilda hækka 12,7 á milli ára sem er jákvæð viðbót í öflugan hóp starfsmanna HSA og stafa til dæmis að breytingu verktöku lækna í launamenn. Bókfærðar eignir Heilbrigðisstofnunar Austurlands námu samtals 1.135 milljónum í árslok og hækkuðu 130 milljónir á milli ára. Höfuðstóll Heilbrigðisstofnunar Austurlands var jákvæður 61,8 milljón í árslok 2024 en lækkun eigin fjár á árinu 2025 var 4,5 milljónir á árinu og eru því hrein eign 57,2 milljónir í árslok 2025. Að skila jákvæðri afkomu er ekki sjálfgefið og tókst Heilbrigðisstofnunar Austurlands það meðal annars með aðhaldi í rekstri, útsjónarsemi, aukinni kostnaðarvitund, tækninýjungum, teymishugsun starfsfólks og góðri samvinnu við heilbrigðisráðuneytið. Með það að leiðarljósi treystum við því að geta áframhaldi rekstrinum í jákvæðri afkomu. Góðir fundargestir, ég hef hér gert grein fyrir ársreikningi Heilbrigðisstofnunar Austurlands fyrir árið 2025. Ársreikningurinn í heild sinni verður gerður aðgengilegur á heimasíðu Heilbrigðisstofnunar Austurlands. Takk fyrir.
Takk fyrir þetta, Svava. Nú skulum við athuga hvort að ég með músina. Hér allt að gerast. Þannig að þá kynnum við hérna framkvæmdastjóra hjúkrunar. Þannig að Karolínu Andrésdóttir sem ætlar að tala starfsemistölur og gæðaviðmið. Kæra fallega samstarfsfólk og aðrir góðir gestir. Gaman að sjá okkur. Já, ég ætla sem sagt að fara aðeins yfir starfsemistölur og svona gæðaviðmið heilsugæslunnar. Stikla á stóru þar. En Heilbrigðisstofnun Austurlands sinnir heilbrigðisþjónustu yfir stórt og víðfeðmt svæði. Allt frá Bakkaferði til Álftafjarðar, frá hálendi til Strandar og skiljanlega hefur það áhrif á hvernig við skipuleggjum þjónustuna og getur það verið flókið að halda úti starfsemi á svona mörgum stöðum á svona marga vegu. Því fjarlægðin getur gert starfsfólki erfitt fyrir að halda uppi góðri samvinnu og samstöðu en alls ekki ógerlegt og finnst mér starfsfólk HSA hafa náð ótrúlega góðum árangri við erfiðar aðstæður hvað það varðar og er það aðdáunarvert. Heilsugæsla HSA þjónustar allt Austurland. Heilsugæslustöðurnar eru 8 samtals og heilsugæsluselin eru 3. Heilsugæslan er fyrsti viðkomustaður allra sem þurfa heilbrigðisþjónustu að halda hvenær sem er sólarhrings, hvort heldur er eftir slys eða í veikindum, stórt eða smátt, brátt eða ekki brátt. Fjöldi skráðra koma á heilsugæslu HSA yfir árið 2025 eru 44.737 komur. Heilt yfir fjölgar komum á heilsugæslu HSA að meðaltali 150 á mánuði, milli áranna 2024 og 2025. Flestar komur eru skráðar í október þegar inflúensu bólusetningarnar eru í hámarki, en hlutfallslega mesta fjölgunin í desember, eða 23%. Fjölbreytt verkefni innan heilsugæslunnar kalla á breiða fagþekkingu. Auk hinna hefðbundna fagstétta eins og lækna, hjúkrunarfræðinga og sjúkralega þá starfa í heilsugæslu HSA félagsráðgjafi, heilbrigðisgagnafræðingur, iðjuþjálfi, ljósmæður, lyfjafræðingur, sálfræðingur, sjúkraþjálfari, sjúkraflutningamaður, talmeinafræðingur og þroskaþjálfi og svo maður getur bara haldið áfram. Teymisvinna þvert á fagstéttir og byggðarlög eru áhersluatriði starfsfólks og stjórnanda. Nýjasta viðbótið þennan hóp eins og við höfum áður sagt talmeinafræðingur sem tók til starfa núna síðastliðið haust. Þá hefur augnlæknaþjónustan sem veitt að megninu til í gegnum fjarlækningabúnað verið starfrækt í rúmt ár með góðum árangri. Innan HSA eru einnig aðrir sérfræðilæknar með móttöku svo sem barnalæknar, geðlæknir, húðlæknir, kvensjúkdómalæknir og auk annarra greina skurðlækninga. Einnig hér heilsueflandi móttaka sem hjúkrunarfræðingar HSA sjá Þá starfa innan HSA öflugt teymi sem sinni geðheilbrigðisþjónustu, bæði einstaklingsmeðferðir og hópmeðferðir. Innan teymisins eru sálfræðingar, geðlæknir, félagsráðgjafi og hjúkrunarfræðingur, iðjuþjálfi og sjúkraþjálfi og þó nokkur hluti af samskiptum og heilsugæslum HSA í gegnum rafræna móttöku einnig og voru þar skráð alls 21.090 samskipti. Innan HSA starfrækt flýtivakt eða samdægursþjónusta og þurfa því skjólstæðingar með bráð erindi ekki að bíða eftir þjónustu. Á hana eru skráðar 7.806 komur á árinu 2025 sem töluverð fjölgun frá árinu á undan sem var þá 7.298. Þetta er 651 koma á mánuði árið 2025, var 608 á árinu á undan. Síntöl á flýtivaktina fjölgaði sömuleiðis töluvert á milli ára. Voru 6.229 árið 24 en eru 6.818 árið 25 eða 568 símtöl á mánuði að meðaltali. Flýtivaktaþjónustan nær ákveðnum toppi í júlí þegar mikið ferðamenn á svæðinu. Einnig toppur í janúar sem mögulega vegna flensu. Gæðavísar í heilsugæslunni eru teknar saman í gagnagátt í Sjúkratrygginga Íslands og hluti af fjármögnunarlíkan heilsugæslunnar. Hluti af breytilegu fjármagni sem úthlutað til heilsugæslustöðva fer eftir stöðu hverrar stöðvar samkvæmt tilteknum gæðaviðmiðum og einum tilteknum áhersluþætti.
Þessi gæðaviðmið voru valin af heilbrigðisráðuneytinu í samvinnu við Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Influensubólusetningar hjá áhættuhópum, það er 60 ára og eldri, einstaklingar með þá astma, COPD, blóðþurrðasjúkdóm og blóðþurrðasjúkdóm í hjarta eða sykursýki er eitt af gæðaviðmiðum heilsugæslunnar og hækkar hlutfall þeirra sem fá bólusetningu á milli ára og fer yfir viðmið 2, sem sagt yfir 50% á öllum starfsstöðvum HSA. Eitt atriði sem fjármagnslíkan heilsugæslunnar tekur til eru ákveðin átaksverkefni. Undanfarið hefur verið átaksverkefni tengt heilsueflandi móttöku þar sem talin er fjöldi einstaklinga 75 ára eldri og einstaklinga með skráða sjúkdómsgreiningar í tilteknum sjúkdómsflokkum, sem sagt sykursýki týpu 2, háþrýstingur, blóðþurrðasjúkdómar, langvinna lungnakrabbamein, offita. Tímabil talningar 15 mánuðir, markmið þessu að veita ákveðnum markhópum heildrana, framsækna og þverfaglega heilbrigðisþjónustu, að styðja og styrkja eldra fólk til sjálfshjálpar, auk þess að auðvelda aðgengi, samþættingu og samfellu í heilbrigðisþjónustu. Hjá HSA er þessi talning mjög svipuð á milli ára. HSA rekur hjúkrunarheimili á 6 stöðum á Austurlandi, alls 115 rými. Í Múlaþingi eru 2 heimili, Dyngja á Egilsstöðum þar sem eru 36 rými, þar af 4 sjúkrarými og hjúkrunarheimili á Fossárhlíð og Seyðisfirði þar sem eru 18 rými. Í Fjarðabyggð eru 3 heimili, Uppsalir á Fáskrúðsfirði þar sem eru 20 rými, Hulduhlíð á Eskifirði er einnig með 20 rými og svo hjúkrunarheimili í Neskaupstað með rými fyrir 10 íbúa er staðsett í umdæmi sjúkrahúsinu. Á Vopnafirði rekur HSA hjúkrunarheimili Sundabúð en þar eru 11 rými, þar af 1 rými sem er svokallað bráðarými. Alls fluttu 23 einstaklingar á hjúkrunarheimili umdæmisins árið 2025 og var miðgildi biðtíma eftir plássi 89 dagar. Árið 2024 voru þeir 65 dagar. Árið 2025 var meðalfjöldi íbúa á hjúkrunarheimilum 117,89 í hverju mánuði og var meðal nýting hjúkrunarrýma 91% árið 2025 en var 90% árið 2024. Ekki var hægt að fullnýta öll hjúkrunarrými innan umdæmisins að stórum hluta ársins vegna manneklu, en einnig hefur ekki verið fullnýtt hjúkrunarrými í Neskaupstað vegna breytinga á húsnæði. Hægt er að meta svokallað hjúkrunarþyngd með mæltæki, en hjúkrunarþyngd er notað til að gefa til kynna hversu mikið álag er á hjúkrunarheimilum yfir ákveðin tímabil. Hjúkrunarþyngd á hjúkrunarheimilum HSA mældist 1,12 fyrir tímabili nóvember-febrúar 2026 og hækka töluvert frá því síðast eða 0,05. Þetta er þó enn undir landsmeðaltali þar sem hjúkrunarþyngd er 1,26. Af þeim 97 sem voru metnir mælast 9 skjólstæðingar HSA með hjúkrunarþyngd eða yfir landsmeðaltali. Þeir sem skora hæðst er 1,63. Lægsta skor er 0,89 en miðgildið er 1,12 eða sama og meðaltalið. Í Neskaupstað rekur HSA umdæmissjúkrahús. Þar er sjúkradeild með 23 rými alls og sinnir sjúklingum á hand- og lyflæknissviði sem og fæðingadeild og hágæslurými. Alls eru skráðar 919 innlagnir á sjúkradeildina árið 2025 sem er að meðaltali 87 á mánuði. Alls eru þessar 919 legur skráðar á 695 sjúklinga og legudagar eru alls 3191. Af þessum 919 innlögnum flokkast 844 sem bráðainnlagnir eða 92%. Meðalfjöldi sjúklinga á dag árið 2025 var 11,38 sem er töluvert lægra en árið 2024 en þá var þessi tala 14,25. Þessi munur er tilkomin vegna þess að deildin var að mestu lokuð í byrjun sumars vegna framkvæmda. Þrátt fyrir þessar lokanir er sami fjöldi innlagna árið 24 og 25. Meðalfjöldi legadaga er 3,08 fyrir árið 25 en aðeins lægri tala en árið áður þá var þetta 3,8 dagur. Þá eru fæðingar svipaðar margar á milli ára, voru 46 árið 2024 en eru skráðar 45 árið 25. Nei, fyrir ekki. Já, 46 árið 24 og varu 45 árið 25.
Á sjúkrasviði rekin öflug dag- og göngudeild sem sinnir einstaklingum sem að koma í lyfjagjafir og blóðskilun. Inngrip á skurðstofu sem speglanir og ýmsar smærri aðgerðir eru einnig taldar sem ferilverk á sjúkrasviði. Árið 2025 voru skráðar alls 1141 ferilverk, 550 komur og dag- og göngudeild og 591 ferilverk tengt skurðstofu. Svo annars vil ég bara segja kæra þakki fyrir og eigi góðan dag. Takk fyrir þetta, Karolína. Svo ætlum við að lokum að fá hérna framkvæmdastjóra lækninga, hann Eyjólf, til okkar. Og hann er með sitt erindi hérna, finnum það. Jú. Allt að gerast. Þetta er það klárt fyrir þig, Eyjólfur. Kæra þakki fyrir þetta, Oddný. Og kæru gestir, bæði þið sem hér sitjið og heima. Gleðilegan ársfund og vísinda- og fræðadag. Mér langar auðvitað sérstaklega að þakka þér, Guðjón, fyrir bara allt. Og við ætlum að njóta þessa dags eins og enginn sé morgundagurinn, þó við vonum náttúrulega að koma morgundagur. En ég vil líka þakka undirbúningsnefndinni og þeim sem hafa sinnt þessu hérna fyrir alla sína vinnu. Það stefnir í mjög spennandi dag, að minnsta kosti þegar þessum leiðindum mínum er lokið. En allavega. Á hverju ári sendir Árnastofnun frá sér svona beiðnu tillögur á orði ársins og ein af tillögunum á orði ársins 2025 var innviðaskuld. Og þá vil ég halda því bara til haga að mikilvægasta innviða fjárfestingin að mínum mati sem hægt er að ráðast í á Austurlandi er allt sem styrkir heilsugæsluna. Kerfið skilgreinir hann sem fyrsta viðkomustaðinn, þar sem fólk þarf að geta fengið ráðgjöf, greiningu, meðferð, eftirfylgd, allt frá barnavernd og mæðravernd til öldrunarþjónustu, langvinnum sjúkdómum til bráðari erinda, líkamlegra, sálrænna og félagslega. Heilsugæsla HSA, eins og Guðjón kom inn á áðan, hefur síðan á mörgu leyti verið leiðandi á landsvísu í því að standa í raun og veru undir nafni, að gæta og byggja heilsu en ekki bara fyrirbyggja sjúkdóma. Þá ekki síst fyrir tilstilli þessa mætamanns sem sér hérst að sjálfsögðu í Guðs grænni náttúrunni og svolítið framsettur á vinstri hlið. Heilsugæslan er réttnefnd grunnstoð heilbrigðiskerfisins. Alþjóðleg viðmið og reynsla sterkra heilbrigðiskerfa benda enda til þess að öflug heilsugæsla eigi að geta leyst 85–90% þeirra erinda sem henni berast án þess að vísa sjúklingum áfram á dýrari þjónustustig. Það má því alveg segja að stefnan geti verið að heilsugæslan sé ekki fyrsti viðkomustaðurinn, heldur svo eini. Til þess að það markmið náist þarf samlag heimilislæknis að vera hornsteinn þjónustunnar. Persónulegur heimilislæknir sem axlar læknisfræðilega ábyrgð frá vöggu til grafar skapar samfellu sem ekkert kerfi getur bætt á annan hátt. Hvort sem horft er til þess hver fólk sækir á vaktþjónustu, þarf bráðar innlagnir á sjúkrahús eða í mortalitet eða dánartíðni, þá sjáum við stigvaxandi fylgni milli þess hve lengi fólk hefur átt sinn heimilislækni og hversu líklegt er að við náum að vinna gegn þessu. Þetta styðja síðan
margar nýlega rannsóknir. En framtíðina byggjum við svo sannarlega ekki á heimilislækninum einum. Nútíma heilsugæsla byggir á þverfaglegri samvinnu fjölbreyttra fagstétta, meðal annars í skipulagðri teymisvinnu og með hjúkrunarstýrðum móttökum fyrir ýmsa langvinna lýðsjúkdóma. Að því ég get aldrei haldið munninum lokuðum, að þá hef ég oft komið að þeirri umræðu, bæði inn á við og út á við, að framtíð heilbrigðisþjónustu Austurlandi ráðist fyrst og fremst af því hversu vel okkur tekst að hugsa þjónustuna sem eina samfellda heild og að vinna saman. Austfirðingar eiga að finna fyrir því að heilbrigðisþjónustan vinni saman. Það mun líka þýða að við þurfum í meira mæli að horfa á hvaða þjónusta er veitt innan fjórðungsins og hvernig við veitum hana, fremur en endilega að sitja föst í gömlum hjólförum hvar þjónustan er veitt. Því að þegar kemur að heilbrigðisþjónustunni þá erum við alveg ofboðslega íhaldsöm og það er líka alveg ofboðslega skiljanlegt. Af hverju viljum við halda í það sem við þekkjum? Af því við þekkjum það. Og það sem við þekkjum, því treystum við. En það er svo margt sem er breytingum háð og heilbrigðisþjónusta er náttúrulega bara svolítið eins og ýmis önnur þjónusta. Og ég hef stundum velti fyrir mér þegar ég hitti vini mína sem ég veit að búa í Neskaupstað upp í Bónus á Egilsstöðum. Af hverju fara þeir í Bónus að versla? Af hverju ekki fram hjá kjörbúðinni, Krónunni og upp í Bónus? Og eina svarið sem mér dettur í hug er að fólk upplifir að þangað hafi það eitthvað að sækja. Og rétt eins og í öllum öðrum þjónustugeirum þá gildir heilbrigðisþjónustuna í sívaxandi mæli að hafi fólk val þjónustu sem það upplifir eftirsóknarverða og þjónustu sem er því nærri, þá velur það þjónustuna sem er eftirsóknarverð. Það má því alveg segja að þessu þjónustu sóknarlegar ástæður, ekki síður en faglegar ástæður fyrir bættri, öflugri heilbrigðisþjónustu að efla heilsugæsluna með því að hafa færri en öflugri stöðvar. En hvar? Það náttúrulega grundvallar spurningin. Að þegar ég hef rætt við kollega minn á Heilbrigðisstofnun Vesturlands hann hefur oft talað við mig vandamál sem að tengjast veita læknisþjónustu á Snæfellsnesi og að þar séu allir sammála að það þurfa að sameina heilsugæsluna, hafa sameiginlega vakt og öfluga heilsugæslu. Allir sammála það og allir líka sammála það að hún eigi að vera í sínu bæjarfélagi. En það kemur hins vegar svolítið inn á það að til þess að heilbrigðisþjónustan ná að vaxa og styrkjast þá verða aðrir innviðir samfélagsins líka styðja við það. Samgöngur leika þar lykilhlutverk, hvort sem eru jarðgöng, almenningssamgöngur, en til þess að okkur takist að efla heilsugæsluna og heilbrigðisþjónustuna þá verðum við að hafa áreiðanlegar, öruggar og aðgengilegar samgöngur. Án þessara innviða verður heilbrigðisþjónustan brotakenndari, veikari fyrir vikið og við náum ekki að veita æskilegum samlegðar ábata út í betri þjónustu. Á dreifbýlum svæðum nágrannalanda okkar í Skandinavíu er miðað við að ferðatími á heilsugæslustöð taki ekki lengri tíma en 35 til 40 mínútur og ég sé ekki hvað mælir á móti því að sömu viðmið séu gagnleg hérlendis. Framtíð HSA, eins og ég sagði í byrjun, verður ekki byggð á fleiri skilum milli þjónustustiga heldur færri. Hún verður byggð á virðingu og trausti milli fagstétta, öruggri samþættingu og fagmannlegri þjónustu sem fylgir fólki gegnum lífið.
Það er svo heilbrigðisþjónusta sem Austfirðingar eiga skilið og svo framtíð sem við eigum að vinna að saman. Rétt eins og kjarnast í kjörorðum heilbrigðisstofnunarinnar, virðingu öryggi fagmennska, en umfram allt samvinna velferð. Kæra þakkir. Ég ætla nú bara að leyfa þinni Glæru að vera hérna uppi það sem stendur kæra þakkir, því það er það sem ég ætlaði einmitt að segja. Takk öll fyrir að koma hérna og öll sem eru í streymi fyrir að vera hérna með okkur á ársfundi HSA 2026. Við fyrir síðan láta þessu lokið hérna og þá lokum við þarna streyminu og svo komum við bara aftur þarna inn hérna klukkan 12:50 á Vísindi- og fræðadaginn. Fyrir þá sem þarna hér eru þá þarna er núna hádegishlé og við förum bara saman hérna yfir á Hildibrand og fáum okkur að borða. Þannig að þakka ykkur bara öllum fyrir komuna.